Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn mơ̆ng hrơi anai, kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Akŏ tơlơi pơdŏng hiăp ră anai, jing ñu kâo kiăng pơtă nao kơ wa Juăn Rơmah. Yua kơ tơlơi khŏm mĭn kơ ñu, samơ̆ kâo ƀu thâo krăn ôh, ñu hlơi biă dah anŭn ñu biă mă hă, huĭ dah ƀing kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam ñu khŏm mĭn nao pơ channel kơ kâo ră anai. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui hăng tơlơi ñu pơhiăp, Hội Thánh Tin Lành Đêga là Hội Thánh Tin Lành bọn phản động FULRO nhằm chống phá chính quyền cộng sản nhé mọi người ạ. Tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng không phải là đạo theo đạo của bọn phản động đó nhé mọi người. Anŭn mơ̆n ta ƀuh laih anŭn ơi Juăn Rơmah ră anai, jing ñu pô anai lĕ jing ñu kâo thâo mơ̆n, met wa ayŏng adơi ah, biă dah anŭn, sui thun yŭn blan, biă dah rơnŭk đưm, biă dah ƀing ama kâo ăt juăt hrŏm mơ̆n kơ ƀing ñu, yua hơget lĕ ƀing ñu kơnung rơmah kơ ƀing mơi mơ̆n đưm đă ră hlâo adih. Samơ̆ mơ̆ng anai ta ƀu thâo ôh, yua kơ tơlơi hơdip kơ ñu, laih anŭn dŏ pơ čar Mi, laih ƀơ̆ng tơnŏng huă tơnap, laih wơr bĭt ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n đưm đă ră hlâo adih ñu tơklaih, yua kơ ñu dŏ mơ̆ng sang mơnă sang krư̆, ăt thâo krăn mơ̆n tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Samơ̆ mơ̆ng anai ñu dŏ pơ čar Mi adih, laih anŭn ñu kơdŏng glaĭ ană ƀôn sang. Hlơi dŏ pơ čar Kur, hlơi dŏ pơ čar Thái, wơ̆t hăng hlơi dŏ pơ čar Mi. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui hăng tơlơi ñu pơhiăp ră anai, ñu laĭ ƀing phản động, laih anŭn đạo Tin Lành Đêga. Samơ̆ lăm luật quốc tế, ñu ƀu hmâo laĭ ôh kơ ƀing ta phản động, ñu ƀu hmâo laĭ ôh ta khủng bố, ñu ƀu hmâo laĭ ôh kơ ƀing ta laih chống phá nhà nước Việt Nam. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Tui ơi Juăn Rơmah ră anai, tơlơi hiăp ča hiăp čăt kơ ñu, ƀu hmâo akŏ hmâo glô, laih anŭn tha laih tơgiŏng hưt laih kâo lăng ƀă ñu. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh, kiaŏ tui tơlơi phiăn hơdip ta ană mơnuih kơ ƀing ta, biă dah ta ană Jrai. Yua hơget lĕ ta kiăng pơdjơ̆ tơdruă ană Jrai lĕ met wa ayŏng adơi. Pô anai jing ñu kâo ƀuh laih anŭn tơlơi khăp pap kơ ñu ƀu hmâo akŏ glô tơlơi mĭn ôh. Laih tui anŭn mơ̆n, tui hăng tơlơi ñu pơhiăp lăm Facebook wơ̆t hăng amăng YouTube, laih hiăp ča hiăp čăt akŏ glô sik suak laih met wa ayŏng adơi. Yua dah ñu khăp kơ kơnuk kơna cộng sản lu đơi. Yua dah ñu khăp kơ bruă Yuan klin lu đơi. Yua anŭn yơh, Yuan klin klŏ kơjrao kơ ñu, laih anŭn ñu kiăng hưt kiăng pưt, laih nao pơ čar Mi, rơbih phung kơnung djuai kơ ñu pô. Laih tŏ tui dơ̆ng plơi pla kơ ñu pô, ñu ăt wơr mơ̆n. Ñu plơi Thái met wa ayŏng adơi, biă dah ñu Rơmah Blet. Tui anŭn mơ̆n Rơmah Blet anai jing ñu hơtăm pah glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ñu laĭ kơ ƀing ta đạo Mi, đạo Prăng, laih đạo phản động, đạo FULRO, hrup hăng ƀing Yuan cộng sản. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, ta ƀuh hăng tơlơi pơhiăp kơ ƀing ñu ră anai. Tơlơi pơhiăp kơ wa Juăn Rơmah ră anai jing ñu ƀrưh biă mă ñu hiăp Jrai kơ ƀing ta. Ñu hiăp sa tơlơi sat ƀai. Ñu ƀu thâo čuh lŏm kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ñu ƀu thâo ôh khăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ñu ƀu thâo khăp ôh ană plơi pla kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Yua kơ tơlơi hơdip kơ ñu, ñu hơdip mơ̆ng Yuan, ƀu djơ̆ hơdip mơ̆ng ană Jrai ôh, ƀai ôh met wa ayŏng adơi. Đưm đă ră hlâo adih, amĭ ama ñu ƀu phet ôh amăng kia kơ ñu hăng pai hăng mơnŭ, laih ƀu ngă yang ôh hăng phai, hăng tơlơi phiăn kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Ñu tơkeng ñu plăt, ñu tơbiă nao pơ Hà Nội, ñu tơkeng ñu plăt, ñu tơbiă pơ Sài Gòn, ñu tơkeng ñu plăt, laih anŭn Yuan ƀă ƀem čem rông kơ ñu. Yua hơget lĕ ñu thâo wơr kơnung rơmah kơ ƀing ñu lĕ, biă dah anŭn rơmah kơ ƀing ñu mơ̆ng pă lĕ plơi ñu lĕ, tui kâo ƀuh lĕ met wa ayŏng adơi. Plơi ñu plơi Thái, tring Ia Sol, laih anŭn Ia Ayun Pa, tỉnh Gia Lai, tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn mơ̆n rĭm hăng tơlơi ñu pơhiăp, biă dah ñu tăm pah kơ ană phung djuai ania, ană Jrai ƀai, ană Đê, ană Bahnar kơ ƀing ta. Hiư̆m pă lĕ ta ƀuh lĕ met wa ayŏng adơi, ñu lĕ jing sa čô mơnuih Jrai. Đưm đă ră hlâo adih, amĭ ñu Jrai, ama ñu Jrai, samơ̆ mơ̆ng anai ñu thâo yua hiăp tui anai, thâo yua hiăp tui adih, kiăng pơdjơ̆ wa mon, kiăng pơdjơ̆ adơi ayŏng met wa, kiăng pơdjơ̆ phung djuai ania kơ ƀing ta, kiăng hrup hăng Yuan klin ñu ngă sat kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh hơdră kơ ñu ngă ră anai. Ƀu djơ̆ ôh tui tơlơi phiăn ƀing ñu ngă. Biă dah tơlơi phiăn kơ ñu anai jing yang sat tŭ yua kơ ñu. Laih anŭn ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu yua kơ ƀing ñu. Tui anŭn mơ̆n brơi ƀing ta khŏm răng met wa ayŏng adơi hŏ. Tui anŭn mơ̆n lăm tơlơi hơdip kơ ñu ră anai, ñu ƀu thâo pơmĭn ôh. Hơget tơlơi yôm phăn kơ ñu đuaĭ nao pơ čar Mi. Hơget tơlơi yôm phăn kơ ñu dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă. Laih ñu, kơnung ñu rơmah. Samơ̆ yua hơget ñu ƀơ̆ng hơget ñu wơr lui hĭ kơnung ñu rơmah. Ñu laĭ ñu kơnung Yuan. Tơdah, ơ wa Juăn kâo pơtă kơ ih ră anai. Biă dah tơlơi đạo Tin Lành Đêga, ih laĭ đạo phản động, FULRO, chống phá nhà nước. Djơ̆ laih, tui kâo pơmĭn. Yua hơget lĕ, yua ƀing kơnuk kơna cộng sản, ñu mă lŏn tơnah ƀing gơmơi. Yua kơnuk kơna cộng sản, ñu pơdjai met wa ơi yă kâo. Yua kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, Ñu ngă sat tơlơi đaŏ kơ kâo. Samơ̆ amăng luật Liên Hiệp Quốc, amăng UNHCR, ƀiădah pơ Mi, pơ Prăng, pơ anih ih dŏ anŭn, ñu ƀu hmâo ngă ča ngă čŏt. Ñu hmâo laĭ kơ gơmơi phản động, ñu hmâo laĭ kơ gơmơi khủng bố ôh, ñu kŏn ƀu hmâo laĭ kơ ƀing gơmơi laih anŭn mơnuih đuaĭ yua ča yua čŏt tui hrup hăng ƀing ih lĕ. Yua hơget lĕ, Mi tŭ jum kơ gơmơi, Prăng tŭ jum kơ gơmơi, Europe tŭ jum kơ gơmơi, mơnuih Thái, mơnuih Kur tŭ jum kơ gơmơi. Yua tui anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ih. Ƀing ih jing sa čô mơnuih sat ƀai. Tui anŭn mơ̆n tơdah ƀing ih khŏm mĭn lăm channel, ih ană Jrai, kơnung ih Rơmah, ƀu djơ̆ kơnung ih Nguyễn, ƀôdah anŭn Đinh. Anŭn mơ̆n, ih hmâo amăng kia, ih khŏm hmâo tơlơi pơmĭn, ih hmâo akŏ glô, ih khŏm pơmĭn nao bĕ bruă hơget hlâo hloh ih či pơhiăp. Samơ̆ hmâo mơta kơ ih khŏm lăng. Bruă hơget ih ngă, laih anŭn ih thâo pơmĭn. Ơ wa Rơmah Juăn ah, ƀiădah mông anai ih hmâo ƀuh laih lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ană phung djuai ania kơ ƀing ta, ta dŏ lăm lŏn tơnah kơ ƀing ta, lăm Central Highland of the Vietnam. Dih, hơget lĕ ta hmâo tơlơi tui lĕ. Ih ak laih, ih dŏ pơ čar Mi, ih ak laih, ih ƀơ̆ng tơnŏng huă tơnap, ih ak laih, ih ƀơ̆ng prŏng hlung, laih anŭn rơmơ̆ng rơmuă laih, samơ̆ pơ ană ƀôn sang, ană ƀôn sang dŏ lăm tay kơ tơngan kơ kơnuk kơna cộng sản, arăng taih juă, arăng mă hmua, arăng mă anih hmua lŏn đang. Tơdah ih ƀu dưi dŏ ôh lăm hăng ƀing Jrai kơ ƀing pai kơ ƀing ta. Ih dưi đuaĭ nao pơ Hà Nội dih, ih dưi dŏ hrŏm ƀing kơnuk kơna cộng sản ih pô. Tơdah ih ƀu dưi dŏ ôh pơ Pleiku anŭn, ih nao pơ Hà Nội dih, ih dŏ hăng amĭ ama ih Yuan. Yua tui anŭn mơ̆n tơdah ƀing kơnuk kơna cộng sản ngă hơget kơ ih anŭn lĕ brơi ih mŭt ia tơma pran hăng ƀing ñu bĕ. Tui anŭn mơ̆n, mông kơ ră anai, ƀiădah abih bang kơ gơmơi, gơmơi đuaĭ lĕ gơmơi ƀu tŭ ư ôh cộng sản ngă sat kơ ƀing gơmơi. Gơmơi đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam, gơmơi ƀu tŭ ư ôh dŭm tơlơi ñu ngă brưh mưč, taih djai met wa ayŏng adơi đaŏ kơ Ơi Adai. Tui anŭn mơ̆n gơmơi đaŏ kơ Đêga, hơget gơmơi nao mă braih sang anŏ ih hă, ƀiădah gơmơi ngă hơget sat tơnap kơ sang anŏ ih lĕ. Tui anŭn mơ̆n tơdah ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp, brơi ƀing ih mĭn glaĭ, ƀiădah anŭn tơlơi pơdjơ̆ pơsao, samơ̆ kâo ƀu kiăng ôh, samơ̆ tơlơi kâo mĭn ih ƀu djơ̆ ôh tui hơdră tơlơi pơhiăp kơ ƀing ih ngă. Tui anŭn mơ̆n, abih bang tơlơi hơdip kơ kâo, kâo ƀuh laih ƀing kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, ñu mă anih hmua lŏn đang. Ƀuh mơ̆, Jrai ta dŭm čô pơtao, ih thâo krăn mơ̆, ih anŭn ană Jrai, đưm đă ră hlâo dih, ih ngă yang Prăng atâo. Samơ̆ ih mă tơlơi đaŏ, laih ih plih tơlơi kơnuih hơdip ih, ƀiădah ih thâo krăn Khua Yang Yêsu Krist. Samơ̆ mông anai, lăm ih dŏ lăm kai tơngan kơ Khua Yang Yêsu Krist, ih pơblư̆ lui kơ gơ̆, laih ih hrup ih ngă, laih anai ih ƀu thâo phe pho tŏng tah. Tui anŭn mơ̆n, ơ wa Juăn ah, tơdah ih hmâo amăng kia, ih pơđeng bĕ amăng kia ih, nao hơdơr bĕ kơ đaŏ kơ Ơi Adai. Tơ ih đaŏ kơ Ơi Adai, ih đaŏ bĕ hăng tơlơi tơpă hiam. Ih anăm pơblư̆ blang kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ôh. Ih anăm hiăp sat pô anai pô adih, laih anŭn ih anăm ngă kông jơlan ƀlŏr lĕč kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ôh. Tơdah ƀing ih pơmĭn, ƀing ih djơ̆, samơ̆ yua hơget ih ƀu rơgao quốc tế lĕ, yua hơget ih ƀu rơgao Mi Prăng lĕ, yua hơget ih ƀu rơgao pô anai pô adih. Tơdah lĕ anŭn ƀing Đêga, ñu phản động khủng bố, hiư̆m pă UN ñu thâo tŭ jum mơ̆n, hiư̆m pă dŭm blư̆ ƀing Đêga ñu pơdjai kơ ƀing sang anŏ ih lĕ, dŭm blư̆ ƀing Đêga ñu pơrai anih hmua lŏn đang ih lĕ. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng ih thâo hluh, ih hăng tơlơi phiăn ih ngă, laih amăng bah ih pơhiăp, amăng kia ih pơđing. Samơ̆ tui kâo ƀuh lĕ črăn ih ngă ƀu djơ̆ hơdră ôh. Tui anŭn mơ̆n ih dŏ pơ čar Mi, ƀu đu ôh gơnam ƀơ̆ng huă kơ Mi hă. Ih tơl ih mă bŏk bruah kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ih dŏ pơ čar Mi ih hmâo prăk kăk ôh hă. Tơl ih nao mă bruă cộng sản laih kiăng đĭ ai tui kơ prăk kăk kơ ih pô hă. Tui anŭn mơ̆n brơi ƀing ih mĭn bĕ. Ană ƀôn sang hơget ƀơ̆ng mơ̆ng ih, ană ƀôn sang hơget tui yua mơ̆ng ih. Tơdah ih ƀu dưi hơkrŭ, tơdah ih ƀu dưi mă bruă, tơdah ih ƀu dưi djru kơ ană ƀôn sang, tŭm anŭn bĕ, pơdơi bĕ, ih anăm hiăp sat, anăm hiăp tơm pah kơ ană ƀôn sang ôh. Ană ƀôn sang hmâo ƀơ̆ng yua mơ̆ng tơlơi ngă hơget kơ ih ôh. Ană ƀôn sang ƀu hmâo yua mă lŏn tơnah laih čuah rơga kơ ƀing ih ôh. Tơlơi đaŏ Đêga, tơlơi đaŏ yua kơ rĭm čô ană mơnuih kơ ƀing ta. Tơdah ta hmâo tơlơi tui kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn bruă hơget ta kiăng ngă, ta kiăng hmâo freedom. Freedom anŭn lĕ tơlơi kơ ta pô. Ta đaŏ yang čư̆ tŭ, đaŏ yang ia tŭ, ta đaŏ Ơi Adai kơ ta pô tŭ, ta kơkuh yep tŭ, kơkuh sang tŭ, kơkuh ơi yă ta tŭ, anŭn tơlơi phiăn kơ ta pô. Samơ̆ tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta, tui anŭn mơ̆n. Yua hơget ta ƀu tŭ ư gah kơnuk kơna cộng sản lĕ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtă brơi wa Juăn ră anai. Ơ wa Juăn ih hmư̆ ñen hŏ. Ih kơkuh rup Bác Hồ mơ̆ng ai ih samơ̆ gơmơi ƀu kơkuh ôh rup Bác Hồ. Bác Hồ tơlơi rơgơi lŏn tơnah samơ̆ ñu ƀu rơgao kơ Ơi Adai ôh. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n yua hơget gơmơi đaŏ kơ Ơi Adai. Yua dah Ơi Adai ñu hrih jing djŏp mơta ră mơnơ̆ng. Ơi Adai yơh pô kơtang biă mă, Tui anŭn mơ̆n tơdah ih ƀu đaŏ kơ Ơi Adai, tui anŭn bĕ, anăm hiăp sat ôh. Brư̆ thŭn ih brư̆ ih tha laih, ih giăm laih, ih giăm nao bưp Ơi Adai laih. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n tơdah ih thâo hluh kơ bruă kơ kâo ră ruai tui anai. Tui anŭn mơ̆n ih anăm pơkhă găn, laih ih anăm ngă kông jơlan ƀiădah anŭn hiăp sat kơ phung djuai đaŏ, ƀing ană Đêga kơ ƀing ta ôh. Yua tum tơlơi ih pơhiăp, jing ƀu djơ̆ hơdră, tui tơlơi phiăn quốc tế ñu kiăng ôh. Tui anŭn mơ̆n tơdah ih lĕ, ƀing đaŏ ñu phản động, đaŏ ñu khủng bố. Samơ̆ mông anai quốc tế ñu tŭ jum kơ ƀing đaŏ Đêga kơ ƀing gơmơi. Tui anŭn mơ̆n brơi ƀing ih iăt laih, tơdah sang anŏ ih ƀu tŭ jum kơ gơmơi, brơi bĕ ƀing Mi Prang ñu tŭ jum kơ gơmơi. Tui anŭn mơ̆n, tơdah ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp, laih anŭn bơni lu kơ ih mơ̆ hmư̆, tơdah ih khŏm mĭn dơ̆ng kâo či khŏm mĭn glaĭ kơ ih dơ̆ng. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo bơni kơ ih, laih anŭn rơkâo kơ Ơi Adai pŏk pran jua ih thâo hluh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, laih rơkâo kơ ih, laih thâo hluh brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi, wơ̆t kơ truh kơ wa Juan, laih anŭn bơni lu.